Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. My wisdom warriors, I'm going to kick it off like this. Large powers, Holy Messiah, my God, every deliverance, we plead the blood bought covenant, and we speak into the atmosphere. We command every diabolical powers to be under my feet by the power of the Holy Ghost. Father, you gave me power to tread upon scorpions, to tread upon serpents, to bind spirit, to cast out devils, to raise the dead. Spirit of the living God, shake the very foundation. But my God of exchange, my God, right at the square, affect every parish. Uri Baba Sandaya, Ronda Messiah. Hallelujah. Glory be to God. Rondo Bosoto. God, we bind every obeah power. We blood up every witch, every warlock, every wizard. We plead the blood, the God that answereth by fire. Burn, Holy Ghost, walk in the bedroom, walk into the living room. Let the voice of the kingdom of God shake the very foundation. Hallelujah. Former PNP candidate Errol Bascoe charged with buggery. My viewers and subscribers, mi haffi come talk about this. Remember other day mi bring it up when? Yes, day before yesterday or yesterday? I think I bring it up. Anyway, let's get into it because mi really waan maths out this. Seriously, 'cause I just don't understand. Yeah? 'Cause we need fi get to the bottom of this, 'cause we need fi understand what is really happening. 'Cause mi never know seh if somebody manipulate you, that is a crime. I never know that. Mi haffi start it off like this, my viewers and subscribers. I never know seh manipulation is a crime. Manipulation mean influence. Somebody influence you to do something. You understand? So let's talk up, let's read about this. So the charge is related to an alleged encounter Bascoe had with a 23-year-old man from Gayle St. Mary who had reportedly sought the assistance of the educator in a legal matter. Bascoe, the principal of Tacky High School, remains in custody and is to appear in court early next week. The educator is being represented by attorneys Valerie Robertson and Oswald Senior Smith. Resignation to the PNP, where he described the allegation made against him as scurrilous and malicious. Bascoe further said that he was resigning with great regret and a heavy heart, but decided to walk away given the potential impact of the issue on the party's reputation. Generation 2000 G2K, the youth arm of the Jamaica Labour Party, also demanded Bascoe resignation from his position as principal of the Tacky High School. All right, my viewers and subscribers, hear this now. We a go get into it, yeah? Give dem the benefit of the doubt, because for me, I think this is a setup. Yeah? I believe it is a setup. However, this young man is 23 year old. It has come to my attention that him just come from prison. And Mr. Bascoe is known to help people get dem back pon dem feet. So obviously, if nothing nah gwaan fi yuh inna di area and stuff like that, him help yuh out. All right. Weh mi can understand is now, if him claim seh him go down a Mr. Bascoe yard, and him, well, him go fi help, and Mr. Bascoe manipulate him, because that was written inna di article that he was manipulated. Dat him seh. Him seh Mr. Basco manipulate him and it end up and it happen. Den if Mr. Basco manipulate him, weh manipulation mean? It mean influence. Him never hold him down. Him never rape him. Mek it mek sense. Because I don't, this is why mi a seh a set up. It have to be a set up. 'Cause we don't even know who this young man is. And nuff time dem rape likkle pickney, and when yuh look, yuh see dem put out di pickney dem face and dem sitten deh. Yuh understand? We want to know more about this young man. Because as I said before, it has come to my attention that this young man come from prison. Yuh understand? So, mi just feel seh supm nuh right, supm inna supm. Mi think it's a setup. This is just my opinion. Yuh understand? Dem seh dem charge him, okay. If dem charge him, dat mean seh, did they do any tests? Because wi nuh hear di superintendent come out and seh nothing about it. Him nuh come out. Because mi waan hear weh him haffi seh. Did they do a test? Did dem do test and find out? Yuh understand? Weh dem do? Because mi nuh understand. This a, and he's not underage. Him a big man. And yuh a go mek another man manipulate yuh. And den now yuh a tell mi seh di police dem a go charge yuh fi, di police dem a go come charge yuh fi manipulation. So when Andrew Holness stand up pon platform and manipulate di whole Jamaica, dat mean seh Andrew Holness fi get lock up too. Mek it mek sense, my viewers and subscribers. I don't understand. Manipulation mean influence. Just like how yuh have social influencers, a dat manipulation mean. Yeah? You're a influencer, yuh influence other people. So weh him do? Him talk di 23-year-old into doing it, because wi a try maths up this, yuh know, my wisdom warriors, yuh know. Mek it mek sense. So him talk him into it and him do it. Him never rape him. And den another thing, inna my whole life of my profession as a nurse, I never hear seh somebody go and do it round deh so, and den dem a bawl fi dem belly. I never hear dat inna mi life. A first mi hear sitten like dat. Memba seh him seh him belly a hurt him, yuh know. Him belly a cramp him, and him go a doctor. So wait deh, so yuh belly a cramp and yuh go a doctor. So wait deh, you're a woman or you're a man? You're a man. So how comes round deh so end up wid belly cramp? Mek it mek sense, man. My wisdom warriors, I think this is a setup. 'Cause hear deh now, dem seh di man come from prison. And den now, because dem know seh di caretaker always a help people fi get back pon dem feet. I believe dem use dat. Yuh understand? Dem use dat fi paint and stain up PNP, because dem know, hey, yuh see dem? Yuh see dem people deh? A some wicked set a people, yuh know. Dem wicked. I do not believe this man do nothing. I do not believe. I totally disagree. I disagree with it. Because everything weh I seh, it nuh add up. Alright. My wisdom warriors, just seh it happen, yeah? But by talking to the 23-year-old, yeah, talking to him and stuff like that, or encourage him, and him do it, yeah? It's like a encouragement, and him encourage him and him do it. So, how comes him a get charged fi dat? Mi nuh understand. Memba seh di 23-year-old never seh him rape him, yuh know. Mek mi read it fi unu, because it come like unu nuh know wah happen. Mek mi read this a part yah fi unu. An unemployed 23-year-old man in Gale St. Mary reported to the police that he had sought out Mr. Basco for help in dealing with legal troubles. According to the police report, one day this year, while at Mr. Basco house, the high school principal had sex with the 23-year-old. According to the police report, the man said, given the circumstances in which he found himself in, listen good, yuh know, Mr. Basco home, he felt manipulated into having sex by Mr. Basco. So how di hell dem a charge him? Wah dem a charge him for? Mi nuh understand. Him never rape him. Hey, listen, mi just a get to di point, yuh know. Mi nah waste no time pon this, yuh know. Mi just a get to di point, my viewers and subscribers. Him never seh him rape him. Him seh him felt, him seh true because him feel like him really need di help. And maybe di man a talk him into it. Yeah, seh di man a talk him into it. Or encourage him fi do it. Him do it. So, but di man never hold him down and rape him. So how comes dem a charge him? He's a big old man. Him a 23-year-old. Him know wrong from right. Yuh understand? Yeah, my viewers and subscribers, it nuh mek no sense. Because yuh a go bring, yuh know, It just come like seh a man and a woman, and a woman now just a go because dem nuh get weh dem want then. Mi put it like that. Yeah? So dem ask man fi something and dem nuh get weh dem want. Then dem go to di police station and report to di police and seh, "Police, yuh know wah? Mi feel like di man manipulate mi into having sex wid him. Yeah? And mi do it." And then yuh a go charge a man. Yuh cyaan do dat. Yuh cannot do dat. A nuh rape. A nuh rape di man rape him. My viewers and subscribers, listen, unu listen, because some people come under mi comment section other day and a chat rubbish. Unu look into it. Facts is facts, right is right. Yuh cyaan go to police station and seh somebody manipulate yuh, influence yuh fi do something, and then yuh a go lock up di person. Dat nuh mek no sense. This is why mi seh, this is why mi seh a set up. This is a set up. Why him never seh a rape di man rape him then? Him never seh di man rape him. Yuh understand weh mi a try show unu? Him seh di situation weh him inna, him feel down and dem something deh, dat him mean. Him physically, emotionally stressed because nothing nah gwaan fi him. So him reach out to di man, blah, blah, blah. End up go a di man yard and di man like maybe a encourage him into it. Put it like dat. 'Cause so a dat di article a seh, yuh know. So mi haffi go weh di article seh, yuh understand? Yeah? So how can you charge somebody? How can you charge somebody for manipulation? I never know dat. I never know dat. If dat is di case, yuh know how much people get manipulated? Dat means everybody fi get lock up. Hey, sometime unu come out and put some things and chat some things. All unu police, dat is wrong weh unu do. Because di man never seh di man rape him. Di 23-year-old never seh him rape him. So him nuh suppose to get lock up. Him agree fi doing it. 'Cause, listen, a di article mi a go off, my viewers and subscribers. Mi sure unu, yuh know. Mi sure. Him seh him felt manipulated. And him feel like him haffi do it, so him do it. So how di hell unu a lock up di man? Unu see seh unu nuh fair? A just paint unu waan paint a picture pon PNP. A dat unu waan do. And Andrew Holness seh no, seh this is wrong, dat nuh right. Yuh know, because mi nuh see nowhere inna no policies and procedure and rules and regulations seh if somebody manipulate somebody, yeah, that is a crime. Is manipulation a crime? I never know dat. Yuh understand? Listen, mi just a talk facts, yuh know. That's why nuff a unu nah go like mi, yuh know. 'Cause mi a get to di point. I am getting straight to the point. Mi nah go round and come round. Di man nuh suppose to get charge fi nothing because him never seh him rape him. He did not. Di 23-year-old did not. So how come manipulation turn into charge? This is stupidness. It is ridiculous. You understand? And I believe for that reason, I believe they're only using it to paint a bad picture on the PNP. And that is final. This is all rubbish. And again, mi think seh a set up. You understand, my viewers and subscribers? This is a setup. This nuh mek no sense. This not even if yuh go a foreign, even if yuh deh a foreign, and yuh bring dat go to di judge, di judge nah go lock up yuh. Di judge wouldn't lock up di man because di judge a go seh, "Well, well, you decide. That was your choice." A nuh rape di man rape. He never come out and seh him rape him. A dat mi see inna di article, yuh know. So mi waan go wid what inna di article. A dat mi a go off a. My viewers and subscribers, unu tell mi weh unu think. You understand? Really and truly. You see, if him rape him, of course, him fi get charge. But di youth never seh him rape him. Him seh him manipulate him. Weh manipulate mean? You understand? It mean influence. Him encourage him. You understand? Him encourage him into doing something weh him nuh waan do. But him want to do it. That's why. So him a encourage him. Him feel uncomfortable. Let mi explain it to unu. Him feel uncomfortable doing it. But he did it anyway. He wasn't forced to. He wasn't forced to. So mi nuh know what kinda dem, hey, unu need fi go lock up Andrew Holness. A dat unu need fi go do. Andrew Holness breach di law. Things weh unu fi do, unu nah do. Andrew Holness breach di law. Dat a number one. Andrew Holness under investigation. A dat unu need fi go spend unu time and do. But let mi tell unu something. No matter weh unu do, because unu will go to di extreme mile fi do anything fi mek PNP look bad. Seh di people dem still love di PNP. Unu come wid dis foolishness. Unu think seh people a idiot round here? Yuh think seh wi fool fool? Wi know seh a paint unu a paint PNP. Wi know seh a dat unu a try do. And I believe dis principal nuh do nothing. Not a thing him nuh do to no 23-year-old. And if him do it to di 23-year-old, di 23-year-old agree to it, because him never come out inna di paper and seh di man rape him. Him seh him feel, him felt manipulated. So mi nuh know how somebody a get charge over manipulation. A first mi hear dis. Unu a joke a place. Anyway, my viewers and subscribers, unu tell mi wah unu think and put unu honest opinion inna di comment section. Hear dis. In a fervent display of faith and activism, the global Christian movement, 40 Days for Life, has set its sights on Jamaica, partnering with Love March Movement and other stakeholders in the hope of safeguarding the lives of the unborn and providing support for women in crisis pregnancy. Alright now. So now unu ready now, unu seh unu start pray now fi end abortion. Let mi tell unu something. I have news for unu, because Andrew Holness already sign di Samoa Agreement. Yes. And on it, one a dem a nuh fi end no abortion. It nah go stop because Andrew Holness already signed it. So, yuh see, when unu fi come out and march against di Samoa Agreement, nobody nuh get up, nobody nuh rise up fi march against it. Nobody nuh go out and protest and show Andrew seh, a we run things, not you. Unu allow Andrew Holness to do as he like and do as he please. So Andrew Holness already signed di Samoa Agreement. That lasts for 20 years. So if anybody pregnant and dem feel like dem nuh waan bring it and dem waan kill it, dem a go do dat. Yuh understand mi? Dat is just dat. So, yuh just have to continue pray. Only thing, only God alone can help us. Only God. But as far as mi see, unu always a wait. Unu always a wait when it too late. When di time unu fi get up and go out a road, go protest against di Samoa Agreement, which include di rainbow, transgender, marriage, same-sex marriage and everything. Unu allow Andrew Holness to go and sign it. Yuh understand? So Andrew Holness really and truly sign unu rights away. And unu nuh have no problem wid dat. Yuh get mi? Unu just allow him, mek him do as him like. This is why Andrew Holness behave di way how him behave. Because a unu, green people, mek Andrew Holness feel like him have di angle. We know seh him nuh have di angle, a we have di angle. We have di key. We have di power inna fi we hands. This is why mi always encourage everybody to go out and protest. Yuh understand? Because dat Samoa Agreement weh Andrew Holness sign, it is a dangerous path for Jamaica. Very, very dangerous. But yuh know when unu a go realize and wake up, when unu back is against di wall. And sorry, dat di time deh, there's not going to be no help. No help. My viewers and subscribers, my wisdom warriors, unu tell mi wah unu think about dis and put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome. And unu big up unu nice clean self. I'm out.